Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Jadi itu jelas hadis Rasulullah menyampaikan bahwa orang yang memberikan sogok dan orang yang terima sogok itu hukumnya haram, bahkan ancamannya neraka jahanam. Sebenarnya, taberikan harta secara terpaksa kepada orang lain, orang yang punya wewenang dan punya jabatan, geucok harta dengan hana hak, itu semuanya artinya rasyi. Itu semuanya merupakan orang-orang yang sogok. Jadi, apabila meunyoe ata nyan memang na dalam administrasi, memang nyan merupakan peraturan yang peureulée taberikan untuk kebutuhan perkantoran, maka itu yang dibolehkan. Tapi meunyoe untuk pribadi ureuëng nyan nyang geuteurimong nyan, itu merupakan tambahan daripada gaji yang ata nyan di luar daripada peraturan, itu namanya sogok. Jadi, nyan beurangkapeue mantong, beurangkapeue mantong. Beutanyoe taneuk tamong pegawai negeri, ureuëng nyang punya jabatan, nyang punya wewenang, nyang punya amanah, tetapi dengan amanah nyan mencari keuntungan pada orang lain dan di luar daripada undang-undang yang ka geutetapkan oleh pemerintah, nyan ata nyan geukheun sogok. Adak beurangkapeue mantong ata nyan. Geupeugét bangunan, gara-gara geupeugét pengurusan lagée nyan sehingga tajok péng lé geutanyoe, itu sama juga. Kemudian tanyoe taneuk tamong pegawai, barô lewat geutanyoe harus taberikan péng, nyang péng nyan seandai jih itreun KPK, idrop ureuëng nyan, itu namanya semuanya sogok. Walaupun tapeugah nyan ongkos kerja, nyan hék gobnyan, hék gobnyan dan ongkos kerja, ongkos mé-mé ata geutanyoe nyan, itu sudah ada dalam gaji. Ya, jadi lôn tuan hana lôn teujeuet ata nyan untuk berputar-putar tentang masalah sogok nyan. Tapi apabila geutanyoe yang memberikan nyoe mudarat, nyoe na beda. Arti jih, meunyoe hana tajok péng, biet-biet hana lewat-lewat seumeu udeb geutanyoe. Dan geutanyoe merupakan cocok untuk bekerja di sinan sesuai dengan ijazah yang geutanyoe miliki. Nyan geutanyoe jok jeuet ureuëng teurimong hareuem. Na sidroe ureuëng nyang ka geuhonor treb that, meunyoe geuikot lagée nyang ka na nyan han lewat-lewat dan han peulewat pih. Seudangkan gobnyan mampu sabe-sabe peulewat ureuëng laén nyang jok péng. Nyan geutanyoe kareuna beurhak di sinan untuk menduduki kareuna seb nilai, tajok péng, nyan geutanyoe nyang jok hana dosa, ureuëng nyang teurimong huköm jih hareuem. Kareuna pakon? Posisi nyan jeuet lé geutanyoe, putra kheun na keumampuan bagi geutanyoe dan geutanyoe beurhak. Sabab meunyoe taeu dalam huköm kitab na lhée boh geubagi. Apabila saboh jabatan nyan ureuëng laén hana mampu, nyang mampu cuma tok geutanyoe, tapi han lewat tanyoe bak jabatan nyan keucuali deungon tajok péng, nyan jok péng nyan wajéb. Karena untuk mendapatkan posisi nyang ata nyan hana keusanggupan bagi ureuëng laén. Sabab meunyoe iduek gob bak posisi nyan rusak, tapi payah duek geutanyoe. Dan untuk jeuet taduek geutanyoe payah tajok péng. Nyan huköm jok péng wajéb. Ureuëng teurimong hareuem. Nyoe nyang ka tabih, meunyoe tabahas fikih lagée nyan. Ureuëng jok wajéb kareuna pakon itu posisi agama, meunyoe iduek ureuëng laén jeuet keu rusak, tapi harus geutanyoe nyang jok, wajéb jok péng. Ureuëng teurimong hareuem, ureuëng teurimong geukheun sogok, ureuëng jok geubolehkan dalam agama. Apabila geutanyoe pih mampu di sinan, ureuëng laén pih mampu, nyan teukeudi tajok jeuet, tapi ureuëng teurimong juga huköm jih hareuem. Jadi, nyang keu lhée nyoe nyang barô kheun mandua hareuem. Tanyoe han lewat di sinan dan hana keumampuan bak jabatan nyan, tapi ngon gara-gara tasogok, maka akhé jih lewat. Nyan tanyoe nyang jok hareuem, ureuëng teurimong pih hareuem. Artinya, sogok yang diharamkan adalah menghalalkan yang batil ataupun mengharamkan, putra kheun? Menghalalkan yang haram. Ata nyang hak tarobah keupada nyang batil, ata nyang ureuëng keu ureuëng nyang beurhak tapeugadôh, sedangkan keu ureuëng nyang batil tapeuduek bak posisi nyan, ataupun sebaliknya, ureuëng nyang berhak tapinah tapeuduek ureuëng nyang posisi nyang hana hak. Jadi meunan kira-kira. Jadi meunyoe ureuëng hana hak, han lewat ata nyan, kon profesi droe geujak duek inan, bidang-bidang pertanian, tapi kerja bak perkebunan. Nyang meunan lah kira-kira. Nyang penting na gaji lé, kerja ureuëng pat jeuet. Nyan meunyoe lagée nyan hukumnya haram. Itulah yang dinamakan rasyi wal murtasyi fin. Jelas kira-kira, bék salah pemahaman. Jelas. Jadi demikian kira-kira. Jadi nyang hanjeuet adalah merubah ata nyang hak kepada nyang batil. Demikian.